D acu kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Akken twalam le titre, hedreɣ-d ɣef la JSK, amek i tezmer ad tivuluyi, yecba-d Rebbi ad tesɛu, ad teṣɛib ad tivuluyi, akken tivuluyi, ass-akini yella-d l'exemple n Sṭif, l'Entente Sétif, bɣiɣ ad d-awiɣ awal fell-as, u ad d-kumpariɣ ɣer la JSK, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, axaṭer quand même, mbeɛd la JSK, i d-yella akkagi la cession, les actionnaires ruḥen, les actionnaires n la SSPA n Sṭif ruḥen, tuɣal Sonelgaz, d acu Sonelgaz texiger bac ad ruḥen, ruḥen akken ma llan, tennumin, ass-akini tella-d yiwet temlilit tameqqrant dinna di Sṭif, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, anda d-annoncer nouveau président du conseil d'administration, Raïs Abdelhamid, directeur général Nabil Kouasmia, les membres du conseil d'administration, Nabil Kbaili, Ḥemrur née Karwali Widad, d tameṭṭut takini, Ḥusin Xuǧa, Racdi, Sadi Walid akked Benjabella Derraji. D wikini i d le conseil d'administration, donc, i d-txeyyer Sonelgaz. Tura Sonelgaz, nezmer ad d-yili takebbanit n Sonelgaz i yellan tura deffir l'Entente n Sṭif. U takebbanit n Sonelgaz d takebbanit n ddewla. Lmeɛna-s, ayen tebɣu tefka-yas ddewla, d ddewla. C'est comme ça. Akken qqaren, twassen wakken yella lemtel, meclaɣmu bexxerlu. Donc, Sonatrach d Lmuludya n Lezzayer akked les filiales nniḍen n Sonatrach, imari ticki sɛant toutes les parts, sɛant akk toutes les actions, comme Lmuludya n Lezzayer d Sonatrach, donc d ddewla. Ayen texṣer fell-as, neɣ ma fkan-as le stade, par exemple, fkan-as le stade n Dwira i Lmuludya n Lezzayer, fkan-t i tkebbanit n ddewla, finalement, ad tjiri. Mais dans le cas, justement, d waki bɣiɣ ad d-awiɣ lhedra fell-as, dans le cas n la JSK, mazal ur tefra ara temsalt les actionnaires. Aṭas les actionnaires yellan, formellement, mazal-iten di la SSPA. Lmeɛna-s, ma yella ddewla tefka l'infrastructure am nnar-akini n Buxalfa, tefka-t i la SSPA, la JSK, c'est contradictoire sur le plan réglementaire, axaṭer ttekkin des gens privés i la société la SSPA. Ilaq arma d asmi ad ffɣen les actionnaires particuliers, privés, di la SSPA, la JSK, d wamek anda ddewla xas tefka le stade i la SSPA JSK, am akken i tefka-t i Mobilis. Mobilis d takebbanit n ddewla. Donc, ulac aɣbel i temsalt-akini. Mais tant que llan les actionnaires, ur umineɣ ara nekkini annar n Buxalfa ad t-tefk i la JSK, ad tjiri directement, neɣ ad texdem quoi que ce soit. Donc, ay ma ffɣen les actionnaires, ad semḥen les actions-nsen, ad ruḥen, ad tuɣal, y compris le CSA, y compris le CSA, twalam l'USMA, le CSA yeffeɣ i la SSPA, donc yesɛa le logo, yesɛa les couleurs, yesɛa le patrimoine zik, historique, et cetera. Anda, winna, dinna, bien sûr, yeqqim ad tdafeɛ fell-as le CSA, le club sportif amateur, c'est-à-dire d winna i d le canal historique-ines. Voilà, donc nekk icebba-d Rebbi, akkagi, tant que qqimen les actionnaires, tant que qqimen les actionnaires, ur umineɣ ara ddewla ad tefk i la JSK une infrastructure, akka am l'infrastructure akini n unnar n Buxalfa, axaṭer ikellef aṭas ddewla ma tefka-t i une entreprise, une entreprise tesɛa un caractère privé. Ça veut dire, am ticki tefka-yasen un cadeau pour des particuliers. Des particuliers, ad awin ad sɛun un stade, ad sɛun les locaux-nsen, kullec-nsen, ma texdem-asen une cession ddewla, amek ara sen-texdem? C'est impossible ad yeḍru wayakini, alamma icebba-d Rebbi, alamma ffɣen les actionnaires di la SSPA, y compris le CSA, xas yeɛni le CSA ne pose pas problème aṭas, axaṭer c'est une association. L'association azekka ma tettqellib lmacakil ad texdem i la SSPA neɣ i kac ḥaǧa neɣ i ddewla, retrait d'agrément u tfuk, ifuk ccɣel-is, yefra ccɣel-is. Donc, mais les actionnaires, un jour ou l'autre, ils seront amenés à céder leur part pour deux raisons. Tamezwarut, ma ḥemmlen la JSK bac ad tesɛu la JSK, ad tesɛu abrid d ameqqran, ad telḥu deg-s, ad tesɛu les moyens, ad tesɛu le stade, ad tesɛu aṭas n leḥwayeǧ. Tis snat, le plus important, ay xaṭer d tikini la dette i yellan. Soit ad xellṣen lḥeqq-nsen la dette i yellan, wa ad qqimen le statu quo, ur d-keččmen ara, ur tsawi ara la JSK, ur tsawi ara le stade, ur tsawi ara akkit les bénéfices-nni i d-tettak ddewla. Donc, ilaq, amek i s-qqaren, ilaq donc ad ffɣen. Tamezwarut par amour à la JSK. Tis snat, akka, pour éviter le blocage, l'intérêt de la JSK. Voilà, surfet-iyi, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ, ad nkemmel, iwet-iyi-d ciṭuḥ ubeḥri. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Voilà, ur ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi. Donc, lweḍɛiyya-akini i ara tekcem la JSK, tôt ou tard ad kecmen i temsalt-akini i wen-id-nniɣ, donc, amek i s-qqaren, ad uɣalen akka l'entente n Sṭif. Ula d Wehran, acu ɣef lwali di Wehran yeṭṭalab bac les actionnaires ad ruḥen. Ilaq ad ruḥen, ay xaṭer tamezwarut, ils ont endetté la société. Il y a un risque, mulac, de liquidation de la société. Donc, Lmuludya Wehran ad truḥ. Donc, c'est pour libérer, ad truḥ une autre société publique, ara yesɛun umbeɛd ttawilat i s ara tqabel, ttawilat n ddewla, ɛla kulli ḥal, c'est une société publique i s ara tqabel timsal akk i t-id-iḍerrun i Lmuludya Wehran. Voilà. Donc, lweqt ideg i niqal tlansi la JSK yetteddun ad d-binent akk tlufa akken ilaq. Taggara, mazal d Sṭif, finalement, i ixedmen tameɣra tameqqrant sakini. Akka ttṣawra akini i d-newwi di la page officielle n terbaɛt n Sṭif, i d-yanunsin akkagi, donc twalam-d les photos-akini, amek akkit. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ttwaliɣ dihina di le Top Chat, azul, Mass Saɛduni, yenna-d comme toujours la communication est le parent pauvre de la JSK. Peut-être qu'il n'y a pas d'argent pour recruter un chargé de communication. Et voilà, voilà. Tenniḍ-d, Karim Point Désiré, pourtant, l'ancien président Bouteflika l'a fait comme cadeau à la JSK. Zemreɣ ad ak-id-iniɣ nekkini, ad k-id-jawbeɣ kan akka. Asmi i d-yexdem le cadeau-agi n la JSK, mazal, icba-d Rebbi, mazal les SSPA ur lancint ara sous la forme akini. Donc, ayernu, l'évolution iban ar wanda tetteddu. Donc, c'est vrai, c'est un cadeau i la JSK, ça reste un cadeau pour la JSK. Mais ur tuɣal ara d lmelk-is. C'est impossible ddula ad tefk annar n wacḥal imelyaren i tkebbanit anda ttikin les privés. Ça veut dire, il y a un abus dakini. Amek ara tefkeḍ une infrastructure yeswan yeččan acḥal imelyaren bac yettwabna, ad tefkeḍ pour des particuliers, ad tefkeḍ pour une société nationale, maɛlic. Akka wen-id-nniɣ, am cclaɣem ubexxer luhu, y a pas de problème, ur texṣir ara. Ki yebɣu yili lḥal, atna deg ufus n ddula. Mobilis attan deg ufus n ddula. Imi ara terbeḥ Mobilis, idrimen, les dividendes ad uɣalen ar ddula. Ur ttruḥun ara la poche des actionnaires. Voilà. Donc, c'est ça le problème. Il a, steqsi n'importe quel juriste, ad ak-id-yini tamsalt akkagi. Ilaq les actionnaires ad ruḥen. Ma ur ruḥen ara, ur tḥerres ara, ɛla kulli ḥal Mobilis, ur tḥerres ara. D nutni qui vont prendre conscience ar zdat, bac ad ruḥen, ad ttixren, ad ruḥen complètement, ils vont céder. Asmi d CSA, CSA walan ttwaḥerṣen, mulac ur sɛan ara s wacu ara qablen, et il faut bien que ad d-tili une solution, truḥ-d Mobilis. Tura Mobilis, yecba-d Rebbi, en attendant, bien sûr, ad tuɣal d nettat propriétaire n la société merra, c'est-à-dire toutes les actions deg ifassen-is, en attendant, ad tkemmel, c'est comme un système de sponsoring. Ad d-ttak idrimen, ad tettɛawan, ad tferru timsal, mais il ne faut pas s'attendre à grand chose, ḥalama yeqqel-d kullec ar ufus-is. Melmi d-yeqqel kullec ar ufus-is, dinna tezmer ad tinvesti, ad tuqem, ad texdem un programme important. Akka twalam, ruḥet à la page officielle n Sṭif, on sent belli il y a quelque chose de formidable i tebna Sṭif. Serrar iruḥ, wiyiḍ ruḥen, yeqqim yiwen, yeqqim yiwen, skecmen-t i le conseil d'administration, mais il n'est pas actionnaire tura, dayen. Yiwen, bla ma udreɣ-d isem-is, yeqqim yiwen, daymen ssikan-t-id di le conseil d'administration, icebba-yi-d Rebbi, ǧǧan-t dans la perspective ad iqeddem iman-is, balak les élections la FAF. C'est tout. En attendant, Serrar atan yettaxer, ɛla ḥsab déclaration i walaɣ di internet, ad d-yeqqar belli dayen ad yettixer akked le football, ad yeqqim uniquement c'est un supporter supporter n Sṭif. Ad yeqqim c'est un supporter n Sṭif, c'est tout. Le reste ad yejbed iman-is akk i le football, bqa ɛla xir, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, il va même pas se présenter ɣer l'élection de la FAF. Donc ad yili yesɛa asenfar nniḍen ad t-yetbeɛ. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Sṭif, donc, c'est la propriété n Sonelgaz. Donc, malgré les dettes, malgré xedmen-d, voilà la vidéo i d-xedmen, xedmen un organigramme large, un organigramme, vraiment, vraiment, c'est une grande société, grande société de football. Et l'Entente Sṭif, tura tesɛa une société sportive du, imi ara twaliḍ l'organigramme i d-fkan, amek i nnumin, anwi nnumin, anwa akkit i plasin akkit l'organigramme i xeddmen, dayen, c'est formidable. Ilaq akk tirebbuyaɛ ad xedment akkenni, yecba-d Rebbi, si Rebbi txedem akkenni, Lmuludya n Lezzayer atan txeddem akkenni, l'USMA txeddem akkenni, donc yecba-d Rebbi, ula d la JSK d ass-is ad tessiweḍ ar wayenni. D acu, ad jinin, icebba-yi-d Rebbi, ad jinin les actionnaires. Tura les actionnaires, ɛla kulli ḥal, sɛan des actions i la SSPA, la JSK, mais d acu i la valeur-nsent? La valeur-nsent, avec les dettes i tesɛa la JSK, c'est des dettes. C'est la seule valeur des actions i sɛan les actionnaires n la JSK, c'est des dettes. Ilaq ad ttwaxellṣen les dettes-nni. Wa d nutni ad d-ikin i les dettes-nni. Azekka même ma terbeḥ la SSPA, terbeḥ-d kra, terbeḥ-d des coupes, terbeḥ-d, ad terbeḥ idrimen, et cetera. Ma xedmen le décompte akked wayen i d-rebḥen, ulac acu ikecmen leǧyub n les actionnaires, acuɣef? Axaṭer ttwalasen. Wid ttwalasen lḥeqq-nsen en fonction du pourcentage des actions i sɛan. Donc, voilà, ilaq akkagi ara nẓer. Donc, nekkini, icebba-yi-d Rebbi, ça va bloquer le développement de la JSK. Ma yella ur ruḥen ara les actionnaires, ça va bloquer la JSK. Xas tella une volonté de Mobilis bac ad texdem, bac, donc, ça va bloquer, ça va bloquer. Ur umineɣ ara Mobilis ad ten-teḥres, ur ten-teḥres ara, xaṭer teẓram nekkni ɣur-neɣ c'est sensible akked leḥwayeǧ akkenni, mais ilaq nutni ad fehmen iman-nsen, ad ruḥen rapidement bac ad tesɛu les mains libres Mobilis, ad texdem akken twala, ad d-tawi win tebɣa, ayen nniḍen tura, bon, pour les risques, tinna, c'est autre chose. Pour wid yeqqaren les valeurs, la JSK, et cetera. Winna, CSA, daymen ad yeqqim d netta i d protecteur les valeurs de la JSK, c'est les titres d-terbeḥ, c'est les couleurs, c'est le logo, winna, même la société SSPA JSK, ad txelliṣ fell-asen bac ad tent-utiliser la SSPA-yakini. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-a. Mazal ad nuɣal ɣur-s ar zdat, gar-aneɣ kra n wussan, imahat ad d-nuɣal, ad d-nawi fell-as. Ad nuɣal.